Москва иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа имҩаԥнагаз аԥсуа бызшәа иазкыз астолгьежь иалахәын 50-ҩык инареиҳаны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҿар реиԥш аҭҵаарадыррақәа ркандидатцәа, афилологиа, аҭоурых, аполитика уҳәа рхырхарҭақәа рыла. Аиԥылараҿы абызшәа иадҳәаланы ишьҭыхыз азҵаарақәа маҷым, аха еиҳа ахшыҩзышьҭра аҭан абызшәа аҵакы, уи ҭыԥс иааннакыло. Ари азҵаара аҭак ҟамҵакәа, абызшәа аиқәырхара азҵаара алацәажәара ииашам ҳәа азиԥхьаӡоит Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа апресс-маӡаныҟәгаҩ Абзагә Ҵәыџьба. Ҵакыс иамоу, ҭыԥс иааннакылои ҳәа абарҭ азҵаарақәа рҭак ҟаҳҵаанӡа, аиқәырхаратәы алацәажәара иашам ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аҟынтәи даара угәиахәаратә иҟоуп, уи шьаҿакоуп, абызшәа аиқәырхара аганахьала Москва иҟоу аԥсуаагьы аԥсышәала ишцәажәо иахьа иаҳбеит. Аԥсны анҭыҵ аԥсуа бызшәа аҿиара апроблема иахьалацәажәо даара акраҵанакуеит, еиҳаракгьы Москва иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭаҿы ари азҵаара ахьышьҭырхыз ҳәа азгәеиҭеит аҵарауаҩ Денис Чачхалиа. Ҳазҭгылоу аамҭаҿы абри ӡбашьас иамоузеи, ҟаҵашьас иамоузеи ҳәа иахьазхәыцуа, насгьы рхатә гәаанагара иахьрымоу даараӡа ибзиоуп иахьымҩаԥыргаз, акыс ари Аԥсны аҩныҵҟа акәымкәа, Аԥсны иналганы Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы аԥсуа бызшәа аиқәырхара аус иахьалацәажәо гәыӷрақәак ҳнаҭоит. Аԥсуа бызшәа егьырҭ абызшәақәа ирыламҩашьо, иԥшӡоу, ахатәы ҷыдарақәа злоу акы акәны иаанхоит, иара еиуеиԥшым ауадаҩрақәа зцыз амҩа ианысит. Иҟан аамҭа аԥсуа бызшәа анырхәаҽуаз, аха егьа ус акәзаргьы, иахьа уи еихаҳҳартә ҳаҟоуп, ҳбызшәа қәцарак латәуп ҳәа азгәарҭон астолгьежь иалахәыз. Иахьатәи аԥсуа Москва инхо ҳаиԥылара аԥсуа бызшәа иазкуп аиҳарак, да, егьыс апроблемақәагьы ҳрылацәажәон, аха зегь адҳәалан аԥсуа бызшәа аҭҵаара издыруа, ишаҳдыруа, иҳагеи убри аԥсуа Аԥсны инхо, инымхогьы рхатә бызшәа рхамышҭразы, рхатә бызшәала аҵара рҵо, ирҩуа, иаԥхьо, убри ашьақәыргылара, избанзар, иахьатәи аамҭала хәыҷык ипроблемоуп ҳара ҳауаажәлар рҿы пату ақәҵара ахатә бызшәа, аԥсуа бызшәа. Иҳәатәуп иара убасгьы аиԥылараҿы ишӡыргаз Наур Бутба ипроект. Иара дазааҭгылеит апроект аус шадиулаз. Иазгәеиҭеит ашәақәа рыла абызшәа аиқәырхара мыругак аҳасабала ахархәара шалшо. Аԥхьаҟагьы Москва иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа реиҿкаара ргәы иҭоуп. Ишьҭырхуагьы азҵаарақәа еиуеиԥшхом. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.